السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh. Kong-langkong ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ. Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Abdul Wasi' Bahar, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi Kiai Haji Ahmad Madhkur Abdul Wasi', hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, bân sadhâjâ majlis keluarga Pondok Pesantren An-Najah 1, sè sadhâjâna kita hormati, tor kita ta'zimi, tor malar moghâ sadhâjâna terros èparèngè kasehatan, kasalameddhân, bân malar moghâ sadhâjâna sareng Allah selalu dilindungi. Amin. Sè molja sadhâjâ pengurus Pondok Pesantren An-Najah 1, sè molja sadhâjâ èbhu-èbhu muslimat, bapa'-bapa' muslimin sè bâdâ è bingkèng, ca'èpon Kè Madhkur, lakè'an ta' mèlo, possa' dâri binè'an. Binè'an full nèka, alhamdulillah. Èngghi, malar moghâ padâ maso' sowarghâ. Malar moghâ sadhâjâ lagghu' bisa ngoladhin bân acabis ka Kanjeng Nabi. Malar moghâ kaulâ ajunan samangkèn sè mabâdâ bân hadir ka acara molodhân dapat pantauan dan perhatian khusus dari Nabi. Amin. Ongghâ bân, Jo? Ya, marè dinna'. Mellèyaghi ès marè nèko. Ma' nemmo nèko apolong kabbhi. Nah? Masya Allah. Dhâddhi adântè' buwâ'-buwâ'ân rèya, Pan. Ya Rabbana. Huh, ja'. Ya. Ko' ta' ngartè, Cong, ko' ghi' buru curiga, la, Ka. Arè ma' pas apolong kabbhi. Ma' cora' cè' kompak, ya Allah. Dhâddhi kè, adhu, ya Allah. Adhu, aghellâ'. Ngella' keppa'an nongko, kan, Cong. Bâdâ pèssèna polè, yâ, Cong, yâ. Adhu, aongghu' ghi' buru ma' ngoca' enjâ', bân. Alhamdulillah, bâ' kanto, Bu. Bân kodhu amit ka engko' marèna, bân. Marè ongghâ dâna', ongghâ dâna', marèna bâdâna. Èpangalabi engko'. Adhu, ma' bâr-lebbâr, bân, Cong. Allah, ngara maèn lèkèr ngèdhing jâ' bâdâ buwâ'-buwâ'ân. Jâ' bâdâ pèssèna wah mangkat, ya Allah. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata para rabu, arè samangkèn bhâdhân kaulâ bân ajunan ampon ngaghâli samporna. Ponapa? Bahwa ternyata molodhân ka'dinto dzikra maulidin Nabi, ka'dinto pajhât acara nga'-bhunga'an bân mabhunga. Bhender? Nga'-bhunga'an bân abâ' sè bhunga, nga'-bhunga'an bân mabhunga orèng la. Mangkana para rabu sè abdhina amolja'aghi, èriwayattaghi dhâri sapopona Ghustè Kanjeng Nabi, tapè èkamanto. Asmana Sayyidina Ali, karramallahu wajhah wa radhiyallahu ta'ala anhu. Dhâbuna saka'dinto, "Man lam yakun indahu sunnatullah wa sunnatu rasulih wa sunnatu awliyaih, falaisa fi yadihi syai'un." Tarè' ngajhi ghâllu. Pakonsentrasi dhimèn. Mènta'a tisu, Tad? Tisu. "Man lam yakun indahu." Oh, nèka bâdâ, pon. Pon. Tandhi paè kepaè kaulâ. Yo kan jhâu ro yo. Mon kipas ro, ngipasè na'-kana' ro bânnè ngipasè engko'. Mara, Bu, mara, Bu, jhâ' mèkkèr kipas, Bu, mara, Bu. Mara, èdingngaghi. "Man lam yakun indahu sunnatullahi wa sunnatu rasuli wa sunnatu awliyai, falaisa indahu syai'un." Bhâsa Madhurâna saka'dinto. Sapa-sapa orèng, pasèra abisaos, sè è dhâlem kaodi'na ka'dinto ta' andi' kalakowan sunnatullah, ta' andi' kalakowan sunnatur rasul, ta' andi' kalakowan sunnatu awliyai, kabiyasa'anna Allah, kabiyasa'anna Rasulullah, kabiyasa'anna wali-walina Allah, falaisa indahu syai'un, maka dia sama saja tidak memiliki apa-apa. Falaisa fi yadihi syai'un, maka dalam genggamannya dia tidak memiliki apa-apa. Panjhennengngan andi' mobil sampè' bâbellu'. Jhâ' ngoca' abbhu, amin. Panjhennengngan andi' mobil sampè' bâbellu'. Sèttongnga, pon la bahas dhibi' mon mobil apa, Civic Turbo apaan la sebbhut. Pon, andi' bâbellu'. Lagi? Tapè sampèyan panèka orèng Karduluk bân sakitarra sè bâdâ è ka'dinto, wali santri Karduluk bân sakitarra, tapè sampèyan ta' andi' kalakowan kabiyasa'anna Allah, kabiyasa'anna Rasulullah, ta' andi' kabiyasa'anna wali-walina Allah, maka mobil sè bâbellu' dâ' arghâna. Maka mobil sè bâbellu' hakèkatta tadâ' napana. Maka roma sè mentèrèng hakèkatta tadâ' napana. Makè mowana ghântheng hakèkatta tadâ' napana. Makè binèna raddhin hakèkatta tadâ' napana. Makè ana' papètto' bâbellu' sasanga' 10 alèm kakabbhi adâ' napana. Mon bapa' bân ebhuna ta' andi' kalakowan tello' panèka, kabiyasa'anna Allah, kabiyasa'anna Rasulullah, bân kabiyasa'anna wali-walina Allah. Tapè mon andi' tello' ka'dinto, bhâkal noro'a rombongan. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Noro'a rombonganna Allah, rombonganna Rasulullah, rombonganna wali-walina Allah. Duh, cè' bhungana. Dârâ polonga. Polong, amolong. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tarèma, tarèma. Amin. Pompong bânnya' orèng nèka, yu. Rowa santrè bâdâ, seppo-seppo bâdâ, saghung-panangghung bâdâ, binè'an bâdâ, lakè'an bâdâ. Nèka pas sampè' 40 mandhi sèttong. Mandhi sèttong. Nèka bârâmpa ratos nèka. Saporana ghulâ ta' mètonga. Ghulâ alakowa laèn. Dhâddhi èbuwân panèka. Napa polè pas ghân 40 mandhi, 40 mandhi, mon pas èbuwân bârâmpa rèng mandhi. Berarti nèka tempat mustajab. Mandhâr maso'a. Amin. Jhâ' mèra-mèra, Nyong. Ta' berri'na bi' engko' bân marèn. Haram èkala kabbhi bi' engko' rè. Èngghi bâ molè, ta' mèlo bân marèn. Pon, lanjut. Shallu ala Muhammad. Qila, dikatakan kepada Sayyidina Ali, ditanyakan kepada Sayyidina Ali, "Wa ma sunnatullah?" Ponapa bur-leburna Allah? Ponapa kalakowanna Allah? Ponapa kabiyasa'anna Allah? Qala, pas ajâwâb Sayyidina Ali, "Kitmanus sirri." Saya ulang, Kitmanus sirri, menyimpan rahasia orang lain, ta' bir-mirbiran rahasiana orèng ka orèng laèn. Kaulâ atanya ka sampèyan, empèyan bân kaulâ andi' dhusa napa bhunten? Saya ulang, kaulâ bân empèyan andi' dhusa napa bhunten? Empèyan mon ngoca' andi' sala, mon ngoca' bânnya' èngghi. Dhâddhi sè bhendher bânnya', bânnè andi'. Paham? Musleh kadhi ponapa? Alhamdulillah, bânnya'. Bânnya' dhusana Musleh, kèng enten ta' la-bâlâna tako' ta' èonjhâng polè. Bânnya' ta' bânnya'? Kullu bani Adam khata', khata'un. Khata'. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap manusia itu pasti punya salah, pasti punya keliru, betul? Wa khairul khata'ina, bân palèng bhâghussa orèng-orèng sè andi' sala, at-tawwabuna, orèng sè atobhât. Orèng sala biyasa, orèng kalèro biyasa, andi' kalopotan biyasa. Ghâlânon kaulâ bân ajunan panèka ètètèpè napso, ètètèpè hawa napso. Kadhâng abâ' kala ka napso, betul? Kala ka keinginan, betul? Abâ' mennang ka dhin abâ', ta' mennang ka dhin pasanganna abâ'. Abâ' la kowat nahan, sè binè' apal-pal. Sè binè' la kowat nahan, sè lakè' apal-pal. Bhender, ghi? Ka'dinto sakadhâng, abâ' la nahan pon dhâri terro, abâ' nahan terro, adhu, sanèka. Binè' ta' tahan. Kadhâng sè binè', sè lakè' ta' tahan. Lakè binè' tahan, ana' acu-cucu. Betul? Dhâddhi andi' sala. Sala andi' sala para rabu, lopot. Sala andi' lopot ka'dinto dhusa. Orèng dhusa èpahami sareng Allah, dimaklumi sareng Allah, jhâ' èberri' napso. Tapè palèng bhâghussa orèng sè andi' kakalèrowan, dhuli atobhât ka Allah, jhâ' dus-todus ka Allah, dhuli abâli ka Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah. Pakompak, pakompak. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan saliha, amalan maqbula. Ulangi. Astaghfirullah. Allah, astaghfirullah. Bagus. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan saliha, amalan maqbula. Pakowa' kobâsa. Sakalèan aghi, tello kalè, Pak. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan saliha, amalan maqbula. Alhamdulillah. Nèka bâdâ'ân sè molar. Berarti tangisan beliau ka'dinto, tor nyambiya kakabbhi kaangghuy bisa dâpa' ka Allah. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, kaulâ bân ajunan ka'dinto mènabi sala, sala ka Allah, kalèro ka Allah, sampè' mangkèn Allah ghi' ta' toman lè'-bâlè'ân ka malaèkat Allah. Aro sala, aro dâ' iyâ, aro dâ' iyâ, bhunten, ta' toman du-ngaduwân. Karena ada memang dosa yang tidak diketahui oleh malaikat. Dosa apa? yang berada dalam asror, dalam rahasia. Sehingga ada dzikir ka'dinto para rabu yang memang tidak diketahui oleh malaikat karena bukan berbentuk jasad, bukan berbentuk zahir. Bâdâ è dâlem, malaikat ta' onèng, ka'dinto sè onèng namong Allah. Jadi berapa kita itu kadang tidak terima terhadap takdir Allah, betul? Dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan èberri' takdir ta' patè nyaman, nggrundel neng dâlem atè, apèsowan neng dâlem atè, dhâng-kadhâng sampè', adu, na'. Alhamdulillah, pekerja aku. Anu, ta' sadar kaulâ jhâ' neng pèngghir lorong, bener. Pon, mari, ngghi. Kaulâ bân panjhennengngan para rabu dhâng-kadhâng èparèngè takdir sè ta' nyaman. Èparèngè takdir sè ta' saè para rabu. Dan kaulâ bân ajunan kadhâng mangongkit-ngongkit ibadah. Betul? Neng dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan pas ngoca', "Engko' korang apa sedekah la malolo. Engko' korang apa ibadah la malolo. Engko' korang apa jhân soro maos sholawat nariyah la malolo. Engko' maos sholawat fatih la malolo. Maghi ibadah iyâ." Itu kadang begitu. Malaikat tidak tahu karena itu terbersit dalam hati. Tapi Allah cè' onènga, nyerreddhep. Hal-hal seperti itu para rabu, Allah tidak pernah memberitahu loh kepada malaikat. Nah, kebiasaan Allah tidak pernah mengungkap, membuka rahasia hambanya, ka'dinto mon èkalako bân orèng kardhuluk pakowa kobâsa. Artèna, mon bâdâ bhâlâ, mon bâdâ tatangghâ, mon bâdâ tarètan, mon bâdâ ghuru andi' kasala'an, bânnè justru èbir-birbir, tapè bâli' ètotobhin seakan-akan mereka tidak pernah berbuat salah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè sè rèpot napa para rabu? Ta' langkong, ta' langkong. Bânnè mokka', dhâng-kadhâng jhât bur-lèburna bânnè kèng tabukka', bânnè kèng tapaddhâng. Bur-lèburna pajhât nyarè salana orèng. Nyarè salana? Nyarè kalèrona? Ambiyân mènabi neng è mata ka'dinto jhât la bâdâ pegghel, ainus sukhti nyamana. Ainus sukhti nèka tubdil masawiya. Pastè para rabu sè paddhâng nèka jhubâ', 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 jhubâ' malolo. Èngghi napa bhunten? Mangkana dhâng-kadhâng abâ' mon terro taowa kasala'an abâ', osa nyarè ghuru mursyid. Ghuru mursyid. Ghuru mursyid ka'dinto sè onèng, punya ainul basirah, mata pandang hati yang luar biasa. Èpangghi'in napa salana kaulâ bân ajunan, pas kemudian èparèng onèng. Ainul basirah na tèngghi tajem. Mon ta' andi', nyarè kanca sè objektif, bilâ sala, sala, bilâ bhendher, bhendher. Mon ta' andi' sampèyan, ta' andi' sè bisa anilai sampèyan, ghâmpang nyarè mosona sampèyan. Nyarè mosona sampèyan. La soro tanya'aghin nyebut kancana sampèyan. "Jhâ' tanya'aghin apa salana engko'." Mon mosona apal. Karena napa ma' apal? Jhât nyarè salana sampèyan. Jhât dâ' lakona polè, jhât nyarè salana sampèyan. Jhâ' maghi ta' sala-sala. Betul? Èngghi napa bhunten? Oh, odi' atatangghâ. Iyâ kèng ka'emma nèng sè pas odi' atatangghâ pas tadâ' sè pas neng-neng kabbhi, diyem kabbhi, mèsem kabbhi, ta' nemmo. Iyâ, mon terro odi' nga' ghânèka sampèyan entar odi' nèng kobhurân. Tatangghâna sampèyan kobhurân, la ta' kèra bâdâ rèng arasanan. Iyâ, palèng ghun din-dâdin lem-malem. Mon-temmo toju' nèng è adâ'na TV, sampèyan mon-temmo grobok è koè budi. Ro bânnè tèkos, ro. Èrangka'è napa'an, napa'an èrangka'è, Buk? Jhâ' mon sampèyan. Ma' bâdâ din-dâdin arangka'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan la biyasa. Enga' nèka mangkèn panèka. Sampèyan pandangannya seakan-akan, iyâ, semua ka kaulâ. Nèka kambhina. Ngghi kan? Ngghi, iyâ, bhender ngghi? Ngghi, betul kan? Iyâ, tapè ghu tao ghulâ èssèna atèna sampèyan. Enta' tao ghulâ. Ngghi, kadhâng anu, oh, ma' cè' cerèmèna. Bisa bhâi, bisa bhâi. Pabâdâ rèng apidato sènèngnga. Oh, ma' rèng apidato aghâjâ'. Bâdâ sè sanèka, mon pas teppa' ka tokang pidato sè bâk sèdhâ pas ngoca', "Uh, ghighir manono." Pokokna bhender orèng. Kèng ghun ta' èkoca'aghi ka rowa. Èngghi napa bhunten? La tako' sarasana. La tako' sarasana. Ya Allah. Dhâddhi para rabu, mon terro pas abâ' nèka rata kabbhi, saè kabbhi, ndak mungkin. Ndak mungkin. Paghun nèng dinna', tek, tek, tek. Adâ gheledhek, tek, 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 tek. Èngghi. Nèng dâlem atè, tek, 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 tek. Kadhâng bânnè pidatona sè ta' cocok, polana ta' èabâs sakalè. Ma' ghun ngabâs ka rowa malolo. Ma' ghun bâdâ dâ' iyâ. Engko' biyasana èabâs, engko' biyasana, engko' masih ta' èabâs. Bâdâ tadâ'? Iyâ, ko'. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Bâdâ, mangkana kaulâ dhâng-kadhâng mon apidato para rabu ta' toju' malolo manjheng mèlè kennèng abâs kabbhi. Jhâ' rèng rèya padâ andi' hak èabâs. Èngghi. Mangkana kaulâ mon pangajiân bânnè pas nèng sènè ka malolo atolè kan sampè' nyok-nyok kaulâ kanto. Èngghi tako' jhâ' ghun parasaan, nèng. Tako' ta' nyepetè nyaman rowa orèng. Èngghi napa bhunten? Jhâ' engko' padâ andi' hak, apa ko' kèng polana dâ' remma tang beddhâ', ta' iyâ ma' ta' iyâ bâsa kan. Apa? Apa ko' kèng polana ta' beddhâ'? Saporan, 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 saporan. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu nèng dâlem atè. Paham? Ka'dinto para rabu jhâ' ka'-moka'an rahasiana orèng. Huh, kèng berrâ' nèng, ah. Apa polè pas rèng katello la sapakat kabbhi. Pas moy-tamoyan, bân taon. Iyâ, iko. Bi', bâri' wong tao, bâri' jârèya. Iyâ, ca'na, iko. Èpalappaèn. Bâdâ sèttong la ta' endâ' sakalè, la ta' bânta sakalè. Iyâ, ca'na. Èpalappaèn. Dâteng tokang palappa laèn sè bâk nyamanan. Aro ongghuna dâ' iyâ ongghuna. Padâ neng-neng, duh, abânta dâ' remma, ta' abânta dâ' remma. Padahal sè ghâbânta rèya, padahal rèya teppa' ka tang kanca, arèya taowan engko' bân jârèya, jârèya ghun so' tao, padahal engko' tao. Lho, ghi' abânta, abânta, abânta. Enjâ' sètan, dhuli. Pakalowar. Enjâ'na sètan, paleddu pas ngoca', "Lu neng-neng kabbhi." Bâ'na rowa korè' ghun tao war-lowarra. Bâ'na jârèya ghun tao war-lowarra. Jhâ' so' tao bâ'na. Arowa tang kanca. Aro 10 taon ko' tao lowar dâlemma. Mon parlo engko' mon ètanya'aghi taèn lala'an jhâ' bâdâ dimma ko' tao. Aro lambâ' robina engko' segghut mandi wan-du'anan lem jeddhing. Ghi' mondhuk lambâ' ko' ta' empo ta' mèlo. Aro mandi wan-du'anan bân ko' kadhâng sè canteng èkaduwâi. Dhâddhi ko' dâlla apal nyerèdhâ bân jhâ' omma tao. Bân terro taowa, ya neng-neng ya ko'. Iyâ sara'an jârèya, Pa'. Lerres napa bhunten? Lerres napa bhunten? Can pangara abâ' la nahan, nahan, nahan. Adâ' leddhu' kèya, Pa'. Berrâ' la kar ngonci nèka. Betul? Bâdâ dhâbuna ulama, nèka kèdingngaghi. "Al-qulubu aw'iyatul asrar." Atè nèka pusat bâddhâna rahasia-rahasia. Atè nèka bâddhâna rahasia-rahasia. Wal alsinatu, kèdingngaghi. Wasyifahu syafa, syafa, syafa. Ka'dinto jâèpon colo', culut, culut, culut. Aqfaluha, kuncina sè bâdâ è kanto. Dhâddhi colo' nè. Syafa, kuncina. Kèng tokang mokka'na apa? Wal alsinatu miftahuha. Dhinèng jhilâ nèka sè ampo mokka'an. Tat, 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 tat. Taspal-taspal jalin. Tat, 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 tat. Sè bâdâ è ka'dinto èkancèng bân colo'. Tek, jhilâ taspal-tastan. Adâ' apa bukka'? Mangkana mènabi dhimèn ka'dinto jâèpon generasi sahabat. Dâri terro ajâgâ'â lèsan ka'dinto jhilâ sampè' angem-ngem belikker. Ngem bâto sè nè-kènè' belikker. Mon sè cè' nyaman, empèyan neggu' tasbih. Tasbih, pas baca, ro lemo' kèmo'an mono. Bi' orèng maghi koca'è, "Dhu apa? Sè nga' dâlla nampes colo'na jârèya." La torot neng-neng, tèmbhâng jârèya bânta orèng mono. Ya, tapi sesekali harus ditanggapi. Dâri mana bân-jân? Ko' ta' tao, jâ. Ongghuwân. Jâ, ta' tao. Malarat, ghi? Ya, jhâ' rèng nèka kalakowanna Allah, ya malarat. Kalakowanna Allah, ya kalako ghulâ bân empèyan malarat. Ya mènabi èkalako ongghu, sukses empèyan. Wali empèyan. Menjadi walina Allah. Apa jhâ' kalakowanna Allah, ya kalako rèng kardhuluk. Kebiasaanna Allah èkalako orèng kardhuluk, ma' ta' berrâ'. Berrâ'. Berrâ', jâr. Ghânèka. Mangkana Allah ka'dinto andi' sifat nyaman As-Sattar, Sattarul Uyub, penutup apa? Al-uyub, cella-cella. Dhâddhi ta' tomanè bukka' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali pajhât mokka' dhibi'. Onèng carana mokka' dhibi', Bib? Onèng. Embiyan mon alako dhusa ta' kèra èbukka' bân Allah, ta' kèra èpapeddhâng bân Allah. Kecuali embiyan mokka' dhibi'. Terro onènga? Segghut ghâllu ngalakonè dâlla ètemmo orèng. Dhâddhi, mon la ètemmo orèng itu, wahai saudari-saudari dan saudara-saudara, mon la kadhung la ètemmo orèng, itu berarti la segghut. Bânnè ghi' bhuru alako, arowa la tobu. Kèng ghi' bhuru ètemmo. Aro sè ghi' bhuru bânnè ghi' bhuru alako, tapè ghi' bhuru ètemmo. Mènaba'an ètemmo. Bâdâ kan, bâdâ kan? Bânnya' kèya. Jhâ' kennengngan apa dinna'? Ma' kabbhi sè bânnya'. Dhâddhi mon la ètemmo ghuru berarti la to. La to. Dhâng-kadhâng sanèka ta' èghâressa. Mokka' labâng kaloppaè sè ètotopa. La biyasa notop pas èkancèng, ghânèka abukka' kaloppaè. Pas lakèna maso'. Aduh! Ya Allah, ma' pè-tampè sèrè. Ghuru berarti lesek. Ya, pokon ghulâ ghun ngabâlâ. Ya, mon ta' ambu, yap-siyap sè ètemmowa. Bhender, mon ta'? Ya, mon ambu, ya dhuli atobhât ka Allah. Amin. Dhuli atobhât. Ya lah, kotoran. Ya Allah, padahal la marè duwâ' èbâghi matkur. Duduk rem, duduk rem, duduk, duduk. Nangis, nangis, nangis. Aduh, ma' ojhân, ya Allah. Duh. Ghun rèsè, wa mangkè rèsè ma' jhân rajâ, ya Allah. Èko ta' tao sadu'a dâ' remma rèya. Dâgghi' enjâ' ko' karè nyol-manganyol, pas jhân derres è co-koco ko'. Torè, torè, torè maca sholawat bhâi. Minta anu lem atèna sampèyan kanèserrèn ka'dinto kèng terro amolod ta' kowa. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sekali lagi, baca sholawat lè bâdâ ollèna. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Pon, padâ, Bu. Ka'dinto menyimpan rahasia. Berra'. Kalangkona Allah. Ya, mon bisa sampèyan, walina Allah. Nomor dua. Wa qila, wa ma sunnatu rasulih. Pas mator polè ka Sayyidina Ali, "Ali, ponapa kebiasaanna Nabi ka'dinto?" Kebiasaanna Nabi, qala, adhâbu, pèrengngaghin, sampèyan rèng mompo ngamolod mangkèn malar moghâ dhâr bisa'a nèro kalakowanna Nabi Muhammad. Apa, Bu? Al-mudaratu linnas, èngghi ka'dinto orèng kebiasaanna Ghustè Kanjeng Nabi adalah apa? Al-mudaratu linnas, membuat bahagia manusia yang lain. Nah, segghut mabhungaan, oh. Mabhungaan orèng. Empèyan palebur mabhunga orèng, napa sè kèran dhâddhi kabhungaan, sampèyan lakonè. Conto, ghâbâyân orèng bisa bhunga, bisa mèsem, lakonè. Èngghi? Bisa mèsem kalabân obâng, sadhâkaè. Bisa mèsem kalabân hiburan, hiburan. Karena orèng nèka ta' sadhâjâna èberri' pèssè bisa mèsem. Sèra, rèng nya' pèssèna. Orèng nya' pèssèna ghâruwa andi' masalah, bânnè kèng masalah pèssè. Masalah rang-sabârâng ghâruwa. Dhâddhi mon èghâbây aghâjâ', bagas, Pak. Jhâreng bâdâ orèng soghi ka'dinto sè terro nyamana ngakan, nyarè tatangghâ sè mellak ngakan. Nyarè tatangghâ sè mellak ngakan. Dhâddhi pas èajhâk marong, entar ka kottha, pangakanna mellak. Pas ngabâssaghi ka roma nyaman dâi, pas noro' nyaman kèya, tutur tinular. Tutur tinular, ghedhuk tular, dhâddhi pas nolar sanèka. Dhâddhi asal ta' nyaman ngakan, ngabâs orèng cè' dhujâna ngakan, nyaman, Pak. Enga' ghulâ. Mon ghulâ la ta' nyaman ngakan, ghulâ nyongngo' YouTube. Napa? Mukbang Mang Cè' Usman. Lempo orèng apa ngakan, ya Allah. Ko' ajâm duwâ', tello', jâ'-jâ'. Èkala èdut-seddut. Ngabâssaghi ghulâ nyaman. Anon ghuru ayu kriyuk kejor. Kriyuk, kriyuk, kriyuk. Nyaman. Ah, lapar. Ghulâ kan binè messa'aghi ngarèya lè. Ta' onèng jâ' nga' napa kènè wa' ko' ajâm sèttong sèr sama saè ko'. Enjâ' dinah kono, kan la pokang amalolo dhi. Tapè mon nyaman ghulâ ta' bisa. Mon nyaman enga' beliau ta' bisa. Tapè paling tidak beliau andi' ponapa? Andi' arghâ ka dhân kaulâ bisa manyaman sè asal ta' nyaman ngakan, pas nyaman ngakan. Mabhunga ka orèng, enga' mangkèn molodhân. Kè Madkur ka'ènto mabhunga sampèyan, lerres ghi? Bhunga sampèyan? Senneng sampèyan? Anapa? Polana amolod. Polana bâdâ pangajiyân. Betul? Bhunga sampèyan? Senneng sampèyan? Maka mangkèn Nabi Muhammad nèka bhunga ka Kè Madkur. Bhunga ka Kè Abdul Wasi, bhunga ka panitia, karna ampon mabhunga sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan ghellâ' nèka sossa, dâri compo'en kabbhi bâdâ. Sè bâdâ neng kanto otang bâdâ, tokar bâgâ, masalah ana' bâdâ, èkoco'è orèng bâdâ. Bhender? Dâpa' ka kanto bi' ghulâ, sampèyan èghibâ aghellâ', sampèyan noro' aghellâ'. Bhunga sampèyan. Dhâddhi ghulâ pèra' ghun bisa asedekah nga' ghânèka, ghulâ ta' bisa sedekah pèssè, bânnya' ghâllu. Arèya maghi sapolowan mabu' rèya bânnya' ghâllu. Ta' osa ghân sèket èbuwân, ghân sapolowan bhâi mabu' nèka. Jâ' iyâ nèng jâ' nèka sapolowan nèka lè dântè', wa. Ghuru bân pemain, ghuru pemain utama lè dântè', ghuru. Ghuru, wa, arèk lèrèk, arèk lèrèk, ghuru. Ghuru ngabâs nèka kènè, no, rè-marèn, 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 ghuru. Ghuru, wa, ngoca' sè dâjâ bhâi, sè dâjâ. Acora' bânnya'an 10 sè dâjâ tembang sè kènè. Anjân binè'an sè kènè, dhu, sangko mèlo wa bâ'na nèko. Jâ' iyâ la bâdâ è adâ' iyâ. Engko', iyâ mon ta' embun noro' alonca' kèya marèn. Wah. Mangkana para rabu ghulâ. Mangkana para rabu dân ghulâ tako' sè tor-matora masalah molodhân berkat jâ-rajâ. Ghulâ tako' sè matora. Èyatorè ampon, èparajâ èyatorè, ta' masalah. Jâ' kèng mabhunga orèng. Èngghi. Bâdâ sè aberri' berkat bherrâs jâ-rajâ sambi mèkol. Ta' masalah, torot, mellè pèkol dhibi'. Bâdâ sè aberri' bherrâs kaangghuy sobluk, bagus, ta' masalah. Jâ' rèng ghuna rèng asadhâka'a. Dâ' bâdâ orèng asadhâka'a, erep bâdâ rèng asadhâka'a è attas bâtessè. Adâ' sadhâka'a è attas bâtessè, bhender. Makè pas ghu'-lagghu' bâdâ rèng amolod, pas sadhâka'a sepeda motor tong èbâng. Wah, wa' mangkadâ-kadâ ko'. Mangkadâ-kadâ makè ta' èonjhâng entara. Enga' bâri' ghulâ konjhângan, kèng ghulâ ta' ngabâlâ'â. Maso'a ghuru apa-apa, usa maghi undanganna. Maso' bâghi undanganna, maghi undanganna. Anapa? Berkat rajâ. Berkat rajâ. Tako' pas ta' èonjhâng padâ dâteng kabbhi. Èngghi, bhender ghi? Jadi, kan bâdâ kan sanèka kan? Undangan harap dibawa, èkowa. Berarti mon undangan sèttong ollè, karena tako' enga' pangajiân sè sabiyasa rowa. Ana'na sambi mèlo kèya. Dâ' iyâ rowa maksodda. Karena biyasa mon binè'an nganèka. Ngersèt, Bu', ngersèt, Bu'. Sarangna ta' mandhi, ngersèt, ngersèt. Ladhinana. Jhâreng embiyan tokang sassa. La sassa dhibi' marèn becca-becca sakonè' rowa. Nostalgia lambâ'. Bâbâk ngadâ'ân, jhâ' pasemma' ka pèssèna. Ampon. Enten, enten, ta' kèra rajâ. Pagghun lènga' nèka, kor pagghun. Iyâ, kor pagghun, mon anu rajâ pagghun. Pon, lanjut. Ngersètan, Jong. Ta' mèlo bân marèn. Dânan, dânan, dânan. La, la, iyâ, iyâ. Ngersètan. Ko' ta' mèlo bân. Para, ta' tèghâ ngabâssaghi ka na'-kana'. Dhâddhi mabhunga, embiyan nèka mon mabhunga orèng, ghânjhârânna luar biasa, malah ghut-segghut. Torè, bi' ghulâ èberri'na studi komparasi, studi perbandingan. Embiyan onèng ghânjhârânna orèng abhukaèna pasa. Onèng. Napa? Ollè ghânjhârânna siapa? Musleh apasa. Hi? Rèng Karduluk pas aberri' nasè' pas abhukaèn Musleh. Ghânjhârânna Musleh sè apasa, ghuru? Èbâghi ka sè abhukaèn nèka. Kèng Musleh pagghun andi' ghânjhârân. Lah iyâ. Oh, senneng ghulâ. Dhâddhi adâ' carètana para rabu hukum matematika, mon la èbâghi ka orèng, pas tadâ' nèng dhibi' adâ'. Aro matematika SD, matematika SMP, matematika SMA, nèka matematikana Allah. Makè la mèlo orèng dhika pagghun ghânjhârânna nèng dhibi'. Bhender? Embiyan onèng acara bunyi buarè ro? Èngghi. Ghuru kan ghânjhârânna èbâghi ka eppa'na, jân. Ghânjhârânna èbâghi ka embu'en. Sè ampon sobung omor, ta' èngghi? Bâ' mèlowa orèng sè mabâdâ. Mèlo pagghun padâ. Anapa? Karena nèka bânnè matematika. Nèka matematikana Allah, bânnè matematikana manossa. Ghulâ manjhengnga, la ngènthang èkemmè'è dâri attas. Bisa ngersèt, ngersèt ini. Ampon jhâ' pajhungè matè ghulâ. Dan mon apajhungan è bâbâna ano. Iyâ, dhu sapa, yu, sè tako', yu? Pon, lanjut. Torè, torè, lanjut. Nè ta' cè' cocon modanisan. Sanèka. Dhâddhi embiyan mabhunga. Ngersèt ongghu kana. Ya, dâna, Jong. Jong, dâna, dâna. Dâna. Ampon. Oh, iyâ, la kemmè gini. La èkemmè embiyan, pon. Ngersèt, ngersèt, ngersèt. Pon. Alhamdulillah. Wah, aduh. Adâ' la manjheng la. La ta' mampu. Aduh, akemmè ongghu. Terros èngghi. Iyâ, sè ta' ètepo ojhân. Wah, buru kabbhi la. Wah, la manjheng, waduh, ya Allah, nèserra. Dâremma nèka. Terros. Terros, Cong. Ngèdingngaghi, Bang. Iyâ, mayu. Kok mon èsoro bâ'na, mayu. Kok mon èsoro embu'en, enjâ'. Mari. Buru la molè, la ollè pèssè 10.000. Jhâ' mon bâ'na, Bu'. Hah? Bilâ? Oh, èngghi. Nèka, pon. Lanjut, ghi. Sakejjhâ' aghi'. Tanama? Oh, anu bhâi, langsung loncat ka nomer tello'. Ghi, siapa sih? Bocah lo janda iyâ. Hah? Terang. Tukang sarang apa? Qila, dikatakan kepada Sayyidina Ali, ya, loncat lah, langsung nomor tello'. "Wa ma sunnatu auliyaih?" Saya ulang. "Wa ma sunnatu auliyaih?" Apa kebiasaan para wali-wali Allah itu? Qala, maka Sayyidina Ali menjawab, "Ihtimalul adza." Saya ulang, "Ihtimalul adza." Apa ihtimalul adza itu? Menanggung rasa sakit, èkè'-sakè'è orèng laèn, tahan. Berrâ'ân polè rèya. Ghellâ' menyimpan rahasia la berrâ', tèngghi. Nomor dua, mabhunga orèng laèn, berrâ' ta' berrâ'? Bâk dhâmmang, bâk dhâmmang, mon ghun mabhunga orèng, bisa ngangghuy pèssè, bisa ngangghuy tenaga, tèngghi. Kèng mon walina Allah ka'dinto, kebiasaanna walina Allah napa? Tahan bilâ èsakè'è orèng laèn. Huh, berrâ' rè, kè. Berrâ'. Caranya apa tandanya? Bilâ bâdâ orèng mènta sapora, langsung ta' èkèr-pèkkèr, langsung èsapo. "Wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Memberi maaf kepada manusia. Allah senang kepada orang yang berbuat baik. Artinya apa? Kaulâ bân sampèyan èla-salaè bân orèng. Pas orèng mènta sapora, èsapora bân sampèyan. Hebat sampèyan. Itu kebiasaan wali-walina Allah. Mon pas tello' nèka lengkap, nèng. Ta' toman mokka'an rahasiana orèng. Huh. Pas nomer dua, lebur mabhunga orèng. Nomer tello', èkè'-sakè'è orèng, ta' alabân, malah memaafkan. Mon tello' kènto èlakonè bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, maka dhân kaulâ bân panjhennengngan akan menjadi kekasih-kekasih Allah, akan menjadi orang pilihan-pilihan Allah, dan yang perlu diketahui, dengan tiga ka'dinto, jaminan kaulâ bân sampèyan bhâkal maso' sowarghâna Allah. Amin. Amin. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah. Ya Allah, sekali lagi. Pas doa. Ya Allah, biha. Nèka yap-siyap pon sè ngala' buwâna. Langsung du'a èngghi, du'a èngghi. Dâ' ghâllu, dâ' ghâllu. Marè, marè adu'a, pas lonca'. Jhâ' andi' ghâllu, la lonca' kadâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin. Shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa hin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ja'alanallahu wa iyyakum mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikin ala manhajihil qawim. Ij'alna min khiyari ummati, wasturna bi dhaili hurmati, wahsyurna ghadan fi zumrati, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusrati, wa ahyina mutamassikina bi ta'atihi wa sunnati, wa amitna ala hubbihi wa jama'ati. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار، يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين، سيد المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا. Torè sambi molè, pon. سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.